Yu á sabi pe den lutu de, yu á sabi pe den baka de. King Taki anga Bagi. No, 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 no. Pe den lutu de, pe den baka de. A King Taki de, yu kan taki direct yere. Pe den lutu de, pe den baka de. Dat water is toch essentieel? Bagi di de ya so baka anga King Taki. Ekonomi mu booko. Is nonsens. Yes. King Taki anga Bagi. Tide wooko 21 februari 2023. We bari ala sma wan moi studio tapu a tide wooko ya so. En we hoop taki ala sani e go bun anga yu. Un de live tapu a radio 99.7 FM. Un de ook tu tapu a buku. En zeker tapu a tv ook tu tapu 8.5. En un de ya fu presenteri yu na a nyun aflevering fu King Taki. Enke fa un gwenti, monde te enke feeda, un de tapu a radio live. En dinsdag te enke sata un e herhaal tapu a tv 8.5, enke fa un taki kaba. Yu kan bericht mi tapu a 8788547. 8788547. En natuurlijk ook tu inbellen mag tapu a 485871. Wi abi wan lo sani di un wani luku tide. Ya, sowieso den ontwikkelingen. En ya, Nationale Assemblee wat betreft na begrotingsbehandeling zijn zaken waarnaar we moeten kijken. Ja. Dus we moeten aandacht voor die dingen hebben. Maar op de eerste plaats, SIKO hervat baka wan tweedaagse staking fu FOLS, committee, a hii protest sani en san lopen uit de hand. Pe de leerkrachten ben abi maandag nodig samen anga onderwijs fu poti de puntjes op de i, om het zo uit te drukken. En dat is ook gebeurd. Ja, waardoor de pikin ben mag go na skoro tide. Natuurlijk, pikinso roet de a ini a eten, enke fa den man e taki en. Door a busstaking, a openbaar vervoer di leg lam, den man fu PLO taki den wani si moni tapu den rekening fosi den man go over tot normalisatie fu a openbaar vervoer. Alhoewel minister Jubithana gi a man a vreemd taki a waka so, want en ben de a ini taki, naar en zeggen, goede verstandhouding ben de anga directie of a leiding fu a particuliere lijnbusorganisatie. Dus gi en a de onbegrijpelijk taki den busman, den man go a ini actie, want dati abi invloed tapu den pikin di mus go na skoro, zij leerkrachten ook tu, taa sama di mus go du en fanowdu sani. Dus a fu feli, alhoewel mi e si wantu bus e rij, yu abi taa sama di e taki ze betalen veel duurder. Den boro bus di e rij fu kai den so. Ik weet niet in hoeverre dat allemaal klopt. Maar yu e si wantu bus e rij wel. Maar inderdaad, de meeste fu den man holi den bussen a ini den garage. Dat kan je begrijpen. Efu den man taki den anga ministerie no fende denseefi. Na den zeggen, want a minister e taki wan hii taa sani, taki den be abi taki kaba pe den be beloof den taki a moni fu den tu mun di den mu pai den, dati a wiki ya so a moni o kon rond. Ma ya, den man fu PLO no be abi begrip gi a pisi de, den man taki den wani si moni tapu tafa, dan pas den man o puru den bus a ini garage. Vandaag is dinsdag, natuurlijk un sabi a pampila sani a lanti. Dus ik weet niet efu tamaa go miti donderdag a moni o doo na a rekening fu PLO, zodat den man kan puru den bussen uit de garage. Ja, maar 14,6 miljoen SRD na a moni san den man o kisi, maar dat no rond ete. Natuurlijk, yu e taki taki kande den man no e rek moo, enke fa den man e taki en populair, je zou begrip willen vragen van die jongens, un abi begrip, luku fa a sikoo de, bun fu un pikin, a wiki ya, eenmaal den man verschuif den repetities, den en zo dan. Na afrondende fase san kande juffrouw herhaal en zo dan, dat zou het heel goed zijn gi den pikin. Maar ja, den man kisi ervoor fu si den moni fosi, fosi den man rij. Dan un mus respecteer dati, ik hoop, want uiteindelijk a verantwoord na gi a overheid. Dati den pikin kisi onderwijs, dati a openbaar vervoer daai, a verantwoord fu a overheid. Yu si, dus dan, hoe je het keert of draait, efu den man eis na dati, en a minister gi ook tu aan taki den ben de in de startblokken kaba fu solugu taki a moni kon rond, dan wij hoop taki a o teki a hii wiki ya ini beslag baka. Maar dat, enke fa mi taki, efu na woensdag, donderdag a moni rond, dan den bussen mu rij baka, zodat den pikin no toon a dupe ervan. Ya, di taa sama di man rij en pikin poti a skoo ete, of taa pikin di toch niet zo ver van de school wonen. Den kan kamel go, den kan koi go, den kan waka go, fa yu wani taki en. Maar ya, pikin di inderdaad mu leg wan afstand af fu kan doo skoo. Natuurlijk, den PLO-bussen moo fuu moo den NVB-bussen. Maar ik heb toch weinig van die bussen gezien, hoor. Ik heb weinig van die gezien, want den man taki NVB-bussen dati ben o rij normaal. Maar ja, ik weet niet. Maar weinig fu den bussen de mi si. Ja, mi á si den optimaal ook tu. Het zal aan mij liggen. Taki kande den ten di mi de tapu a dan, mi á si den. Maar dat inderdaad, den rij normaal. Maar ik dacht dat ik meer bussen zou zien, in die zin taki den man probeer fu vangen en op. Maar na a taa se, mi denki taki den man du wat. NVB ook tu e roep om versterking. Niet alleen versterking taki moni e pompu go a ini, maar versterking dati a organisatie op zich man bedruip enseefi, man daai. Dus a ini den gevallen ya dan, a ben de mogelijk efu NVB ben e daai bun, NVB ben man taampu tapu enseefi, beter gezegd, want denseefi de afhankelijk fu a overheid, dan den man no man seti extra bus in. Yu no man du wan beroep tapu NVB. Yu si, dus dati na den sani di e psa ini den geval ya. Moment san bijvoorbeeld PLO ben hari a stekker puru, je zou misschien dat niet voor 100% kunnen opvangen. Maar NVB ben man kon beter in. Yu si, fu poti extra lijnen of extra bussen tapu den lijnen. Pe kande wan bus ben e vertrek 10 yuru, dan a taawan na pas 12 yuru, yu e poti wan daartussen 11 yuru. Weet je, kande meer pendelbussen fu NVB di e naki den gaan ader, Kwattaweg, ik noem maar Indira Gandhiweg. Dati na gewoon fu vangen en op, maar fu NVB srefi betalingsproblemen de, dan heb je geen mogelijkheid meer als overheid. Je ziet dus, het zijn wel zaken die mi denki taki a overheid mu go luku den. Is mooi dat de overheid yu e probeer fu hori a prijs tapu wan bepaald niveau. Ya, te a e go aba a openbaar vervoer, PLO, ya, dati a wan, maar we moeten NVB goed versterken. En is den ben e taki a sani, luku, bepaalde sani IMF e taigi yu, die dingen zijn wel te veel, misschien in één keer fu du, maar zijn wel goede dingen. Yu sabi toch, dati a overheid no mu e pusu tumsi moni e go a ini den sani. Den systemen mu man daai denseefi uiteindelijk. Begrijp toch, fu NVB beheer bussen. Dan fu wan systeem de zodanig taki den man daai. Dan NVB abi wan systeem, a systeem e wooko, kande toch a de ietsje goedkoper dan a openbaar vervoer op zich. Maar den man man libi. Yu si NVB no e meke omeni winst. Maar den man libi en a ini den sortu momenten ya NVB mu man kon in. Dus dati na mi perceptie van denken. Fu vang op pe den man vang op. Maar efu te PLO leg a lam bijna, dan ala sani klari, dan is het een beetje moeilijk. En de NVB kan ook niet inspringen, bika den seefi de afhankelijk fu subsidie. Lanti seefi abi achterstand, den man de nanga ala den sortu sani, weet je. Dus dat zijn wel zaken di mu luku. Dati enke fa den man e taki taki a subsidie di den wani gi na persoonlijke subsidie, om het makkelijk te noemen. Fu taki wi wani gi sma na abi en. A sama di inderdaad a mus teki bus nanga den sani, dan lanti e gi en a moni, zodat a kan pai bus. Begrijp je? Maar taki lanti mu e gi PLO moni, den man mu e gi NVB bus moni, dat is inderdaad te veel. Maar alleen a afbouw fu den sani ya, a ini a systeem di u de, dan kan je niet alles in één keer doen, nari. Want dan wan ton, wan ton, wan moeilijk gi den sama. Dan yu abi andere delen fu a levensonderhoud di yu mu du ete, di ook tu subsidie e bouw fu en af. Dus, maar het zijn dingen di wi e taki taki mu luku a ini a toekomst, mu organiseer moo betee, zodat den bedrijven man daai denseefi. En bij dergelijke momenten, dat altijd den man spring in. Waardoor bun fu pikin di toch den man holi gi a osu, want yu á man reken tapu a busvervoer, yu á man reken tapu a openbaar vervoer. Dan kan je dat begrijpen. Ja, je kan dat begrijpen. Fu yu go tampu, want tide mi e rij, yu e si omeni skowpiki a skipasi, omeni sama di tan tapu a skipasi, di toch e howpu den fende wan fu den borobus, zeg maar, di toch e rij of toevallig wan NVB bus di e pasa. Maar laten we kijken, enke fa mi taki, mi e howpu taki den man solugu taki den meki a moni over gi den heren fu PLO en dat den man kan pak a draad op. Jammer genoeg, wan bromfietser lasi libi esde, 26 yari, John, Sofia Sluisweg, mi begrijp, kort baka di a aanrijding vinden plaats, a kon lasi libi a ini a tyosu. Ya, skowtu go miti en de, di skowtu doo na a peesi pe a aanrijding vinden plaats. Di skowtu go doo, a ben de ongeveer ter hoogte fu Maisuriweg, a Sofia Sluis. En a bunbun mankei a boi kisi. Bunbun mankei, den tyai en gwe na Academia tyosu. Baka di den doo de, data meke moiti, i sabi, lon poti, ala sani, ma A meki en langa, a meki en langa. Den no du anga en langa di a kon lasi libi, leki fa a skowtu e piki un ya. A skowtu onderzoek wijst uit taki a wagi zowel a bromfietser, den ben de tapu a Sofia Slusweg. A bromfietser ben e komoto na a se fu Derde Rijweg e kon, den sama di sabi Sofia Slusweg. A ben e gwe richting a se fu Vierde Rijweg. En terwijl a wagi ben komoto juist na a se fu Vierde Rijweg e kon na a se fu Derde Rijweg. En kon doo a pisi de, dan a bromfietser ben wani haal in. Ya, en so a kon na a rijhelft fu a wagiman ya so. En pe a wagi kon naki en. Mi á sabi fu a let op of a schat bun in san pasa, ma dati na a schets san skowtu gi wi. En natuurlijk a dede skin, den teki en fu verder onderzoek. En den man gi aan taki jammer genoeg a bromfietsman ya so kon lasi libi. Yongu boi, enke fa mi taigi, 26 yari. Un e pina anga den nabestaanden en altijd wi e du a beroep voorzichtig a ini a verkeer. Probeer fu let op, soms na wan bepaalde beslissing yu e teki a wan momenti. En dan a kan toon wan probleem of a kan waka fataal af. Ya, maar wi e roep op dat altijd yu e de voorzichtig a ini a verkeer en teki de juiste beslissingen tapu de juiste momenten. Dan esde meki mi taki disi. Want natuurlijk, je ziet die dingen langs gaan a social media, den man e skiifi den sani. En soms yu e typeer den sani als te zijn grap, joke. Yu sabi, soms als persoon hoor. Mi e teki den serieus, maar soms yu e si taki bepaalde sma e trek den heel veel van aan fu bepaalde sani di e go rond tapu a social media. Vandaar dat altijd mi e taki, yu mu de voorzichtig. Ya? Anga san yu e teki fu Facebook. En fa yu e go om anga den informatie san e kon vrij. Omdat het zijn informatie, den man ben o taki, die niet te verifiëren zijn, di yu no man feni a bron fu den. Want wanneer yu sabi a bron fu a sani, dan yu kan taki taki het gaat om betrouwbare informatie. A leti enke te bagi e gi a informatie ya, dan yu kan go vanuit taki na betrouwbare informatie, want wij verifiëren onze informatie. Efu un no sabi wan sani, un e taigi yu eerlijk taki un no sabi a sani. Na so yu e fanya fanya, ma un no e kisi a bericht fu den officiële instantie, dati un e piki yu. Maar bepaalde dingen komen rond tapu a buku di yu no man peil pe a komoto. Yu si, en vandaar dat yu mus de heel voorzichtig anga den sani de. Dus esde mi de, wan mevrouw sende wan voice gi mi fu wan meneer e taki fa den kon taigi en taki un no mu nyan a staati moo, bika dan Hindustani o poti sani fu kii baakaman, ala den sortu sani de. Dus ik wil oproepen fu un de voorzichtig anga den sani de. Luku, un abi furu problema a ini a kondee, en un abi genoeg, kon un taki, problema a ini a kondee. Wan sani di kan vorm rust, wan sani di kan holi yu taanga fu pasa ala den problem di un abi, na eenheid, saamhorigheid, ondersteun naar elkander toe. Ma efu un e bigin anga den sortu sani de, en dati sma e teki en paa, bika a fasi fa mi yere a man taki a ini a foisi a kaba, dan a man sabi a tuu fu a toli. I si, ma den sani de nái klop tu. Èn den sani de, vandaar dat altijd mi e roep op taki sma di e deel den sani de, verifieer den sani fosi i teki a sani fu deel. Want dan yu e moo panya ogii boskopu go doo. Bika a boskopu de nái klop. A boskopu de no bun. Los fu di a nái klop, a boskopu á bun. Dus dan un mu e begrijp fu stop anga bepaalde sani di un e deel, di yu no sabi a bigin fi en, yu no sabi pe a komoto, yu no sabi pe a bigin. Namo fu di yu kisi en, yu mu paati go doo, omdat na so a gwenti de tegenwoordig. Maar het is goed fu verifieer san na a sani. Aliki a boskopu, te yu aliki, yu si taki a wan sani di no bun, di nái klop, di no de bevorderlijk, den ben o taki. Dan moet je niet eraan meewerken. Dan yu á mu wooko anga en sefsefi. Mi taigi yu kaba taki a ini ala den problema di un e kisi a ini a kondee ya, sociaal, economisch, maatschappelijk. Wan sani di kan vorm wan bun basis fu geraak tot oplossing fu den na eenheid. Omdat a kondee ya a ná gi wan sama wawan. A kondee ya a ná gi wan bevolkingsgroep wawan. A kondee ya na fu ala un, ala un ya na Saanan-man. Dan un man libi anga unseefi, un man fende unseefi, tuurlijk. Un abi un cultuurverschillen. Ya, fa mi de ya, mi no sabi san fu mi Hindustani mati Glenn. Fa a man opvoeding, fa den man e libi, fa den man e du den sani. Mi no sabi ala den sani de, mi sa yee wantu sani, mi anga den man e moksi, den man e gi mi toli. Ma a man fasi fu libi na a man fasi fu libi, na mi e lespeki dati. I si? Mi enke Okanisi pikin Kotika, mi kweki kon a wan fasi, den sma leli mi fa fu tyai miseefi, fa un e libi, ala den traditie fu un anga fa un e tyai unseefi. Èn Glenn e lespeki dati. A man a Hindustani, èn na so un libi anga unseefi. Ma fu un e si enke a taawan noiti e denki bun fi yu, e pakisei bun fi yu, dati nái klop. Tuurlijk, ala individu kan de sa abi en sani. Mi á taki ala sama sa ervaar wan sani fu wan taa sma. Ma a ini a algemeenheid, mi denki taki un mu man accepteer unseefi èn wooko anga unseefi. Ma den sani di mi e si e paati, di un e de onderdeel fu den e paati en go doo, i sa dyompo kon taki taki, ya, na mi taki a taki. Ma yu e paati en go doo, èn san yu e paati go doo, ne e go miti taawan. A leti enke te yu de enke mma ofu dda, ne yu e taigi a pikin fi yu taki, yu á mu waka anga Yapaneisi, yu á mu waka anga Ingi, yu á mu taki anga Hindustani. Dan a leli yu e leli a pikin wan sani, èn fi yu bigin taigi en fanafu klein san fa a e kon. Dan anga dati a o libi, anga dati a o wooko, te enke kande te a kon bigin enseefi abi a fusutan fu meke wan besluit, fi enseefi ervaar san taki, ma a sani di mma ben e leli mi, dda ben e leli mi, a sani de, no, a nái wooko. I si to. Dus mi denki taki solugu taki san yu e paati, yu man verifieer en. Ya, èn yu sabi pe a komoto, yu sabi a bron fi en, den ben o taki beter gezegd. Ma un de voorzichtig a ini den ten di un e libi ya. Tuurlijk, un sabi taki a wan ten di un e libi pe bijna yu kan taki a gei un de kabakaba, un de dyandyan fu du sani. Bijna wan sma no e man taki anga wan taawan moo. Yu de redi redi fu piki en. Yu de redi redi fu santi en, tyari santi. Fu a kisi bunbun mesandi, a gei a so sete sete un e de. En dan moeten we wel voorzichtig zijn a ini a benadering fu sani. I si? Tuurlijk, un mu de eerlijk anga useefi fu wan sani di nái du bun. Sama mu de di e bali kaba, sama mu de di e soi taki nee, maar dat is verkeerd. A so un mu du en. Bika bijvoorbeeld mi e si wan video seefi e go rond a social media esde. Pe mi begrijp, a boi na wan boi di e meke video. Yu sabi tegenwoordig den jongeren e meke TikTok video, e dansi, e du ala den sortu sani. Maar volgens a post, di gi, dan a mevrouw si a yongu boi a ini en wagi e rij pasa. Èn a meki foto fu a wagi èn a plaats en a Facebook pe a skrifi taki na wan fu den strijder meki melding fu en. Omdat volgens a mevrouw a boi tapu en fesi, saka gasi afu e rij pasa. Mi no sabi efu a omen leisi a boi rij pasa, fa a sani waka precies. Ma belangrijk, a mevrouw meki melding fu en. Yu si? En natuurlijk dati a wan fufeli sani. Un si den verschillende post, un si den sani kon a ini un inbox ook tu, sama seni den gi un. Èn mi e feni taki dati wan kii a mevrouw. Sanede meki wan kii a mevrouw? Enke fa a yongu boi de ape, a mevrouw no sabi a boi. A boi inderdaad na boi di e meki video, di e du TikTok, a man na rover. En ik ben heel blij hoor. A wan bun sani a boi du. Dati a boi, baka di a si a post, mi e go vanuit of sama aksi en, sama meld en di sabi en. Dati a rij go a skowtu en a meld en aan en verder den bespreek dati. Dat is heel goed san a yongu boi du. Bika a man na rover. Ma yu mus begrijp a mevrouw a ini a ten di wi e libi ya. Yu si? Zelfs ya so wi e du wan beroep na a gemeenschap. A president, a vicepresident kon taki ook tu. Pe den man gi aan taki efu yu merk sani op di kande yu no man fusutan, yu no sabi sanede sama e pasa, fa sama e pasa, anga ala den sortu sani de, dati yu meki melding fu en. Dus eigenlijk san a vrouw du, a á du verkeerd, omdat a no sabi. En na den foto di un si, dan a boi ben tei en fesi, tei en ede. No sabi fa wooko a man ben komoto, pe a man komoto precies. Ma dan yu e begrijp taki gi a mevrouw, a no sabi sama na a sama. En natuurlijk a á makkelijk so a ini a ten di wi e libi pe omen sani pasa wantu dei terug. Dati yu tei yu fesi, yu de a ini wagi, yu dungu gasi wagi, yu saka gasi afu, dan yu e rij safi safi. Dus yu mus begrijp a emotie fu a mevrouw di a de a ini ook tu. Dati a e proberi fu meki melding fu en. A ná fu langa a toli. Ma mi srefi a so wan dei mi de a strati, niet zo lang terug, mi vrouw e bel mi taki mi si wan wagi pasa ya, tu leisi a e rij safi safi e pasa ya kaba. Mi meki a registreer moi, a kentekennummer, mi taki fa a rij kweti wan leisi, meld mi, dan doen we melding gelijk daarvan. Ma oké, a wagi á kon pasa moo. Dus mi denki taki un mu de voorzichtig a ini san un e du tu, ke wi á kii a mevrouw, omdat efu yu de a yu osu, ne sama e rij pasa, kande yu tei yu fesi, tapu yu fesi, yu saka ruit, yu rij safi safi, a sama á sabi taki a yu. Enke fa a boi de ape, a boi na boi di e meki video, a man na rover. A man na fufuuman. Ma a mevrouw di sidon a ini osu no sabi dati. Niet eens a sabi, e si a sama fesi fu a si taki o, na so a man na buurman of na a boi fu buurman. A man si toch, dus dan, dati a sma meki melding fu en. Mi á denki dati verkeerd. Yu si? Dus un wani du wan beroep a den yongu boi tu. Want inderdaad mi e si den man, gi mi srefi a wan probleem, mi o koli. Te mi e si den man tei den fesi e waka a strati gewoon. Of den man de anga masker a ini wagi. Gi mi, ik weet niet. Natuurlijk, er zijn geen wettelijke basis daarvoor. Maar ik vind het altijd een beetje raar fu taki, kijk, un de a ini wan samenleving, a no zomaar te yu e go a ini bank den man e taki yu mus puu yu bril, yu mus puu yu pet. Omdat den man man si sama na yu. Dan winsi yu de a ini yu wagi seefi, ya, ne yu tei fesi, yu tapu fesi, yu tei ala yu neki tapu. Dan yu e rij safi safi. Mensen van de buurt, a so wi e du a oproep ya taki luku a ini yu birti, efu yu e si verdacht sani, yu meki melding fu en. Efu na buurman yu o bel, efu na KPS yu o bel taki mi e si wan wagi e pasa ya. Man de a ini, ma den man de anga teitei fesi. Dus kon wi á kii a mevrouw, ma meki wel un luku fa un ben kan du en anders fu voorkom sowan sani, fu taki, inderdaad, mi e begrijp a boi taki, yu no e poli na a fasi de. Daarom meki mi breiti taki a man teki a okasi, a man go a skowtu direct. Yu si? Ma fa un ben kan du en anders? Kande fa wooko a boi komoto. Mi e begrijp te den man e mai peesi, den man e tei den fesi, of kande den man e wooko a ini a sani, di a sani yu e deki yu skin. Efu mi sabi te un ben e go a go. Fi yu de a ini a san wooko, te a wooko. Papa, te yu kaba, ala yu si gi dungu pii. Yu si, dus mi kan begrijp dati, maar efu yu kaba wooko, kan yu moo bun, yu losi a sani de puu a yu fesi, yu o neem deel na a verkeer verder, dan yu losi en puu a yu fesi. Yu si, zodat a bun gi yu, a bun ook tu gi den sama. Pe yu e go pasa ini a omgeving of kande a e kiki yu e rij e teke, dati no wan sama no e verdacht yu fu taki a ogri yu wani du. Dus laten we wel op die dingen letten. Dan mi no denki taki sama poi kai yu ogri nen. Mi e go vanuit taki fa mevrouw bijvoorbeeld ben man si taki ei, a so wan sama de a ini a wagi. Na wan boi fu a birti of gewoon a man e pasa fi en, denk ik niet dat zij melding daarvan zou maken. Ma efu yu tei yu fesi, a sama á sabi sama na yu, dan mi denki fu a angst nanga ala san ben pasa den ten di pasa, ook tu de autoriteiten roep op tot waakzaamheid. Ook tu de autoriteiten roep op taki meki un de oplettend. Efu un si wan sani di un e denki verdacht, dati un meki melding fu en. Mi denki taki tegen a achtergrond de, bijvoorbeeld a geval ya di speel enseefi voor, di kon tapu a social media. Na ape un mus luku en. Ma un no mu go kosi a vrouw, omdat a vrouw na Hindustani, meke Hindustani, dan den e luku sani fu baakaman, dan den e lei gi baakaman. Nee. Meke un no benader a sani so, want dat verkeert totaal. Mi gi a voorbeeld fu mi vrouw tu. Winsi a mi de a mi osu, ne mi si wan wagi pasa wantu leisi e rei saafi saafi. Mi e bigin registreri kentekenplaat. Mi e bigin e probeer ook tu fu luku yu sma de a ini a wagi, san e rei e pasa ibi yu osu e suku. Yu begrijp? Dus laten we wel proberen fu no creëer san no de bevorderlijk, nogmaals. Efu yu e wooko, oké, a wooko e de, yu wani bescherm yuseefi, dat kan ik best begrijpen. Den boi di e mai peesi, inderdaad, den man e tei den fesi, den man e mai den peesi, na fu bescherm denseefi, dat is oké. Ma efu yu o go a osu, losi a sani de puu a yu ede. Yu si, dati na gi yu eigi veiligheid, ma dati na ook tu gi yu medeburgers. Fu a de taki den sma sabi taki, ei, a so wan man. Èn dati den sma no e meke melding fu en, want te a melding meke skowtu kon a yu, de onschuldig, a na a sani de yu ben de seefi, den man o paki yu hardhandig aan. Na later fosi den man o yee taki nee, yu á be de anga dati. Ma tenminste a feit taki kande yu bedek ala yu fesi na wan fasi fa ook tu fufuuman e tyai denseefi fu kande den man no de herkenbaar te den man go pleeg den feiten fi en. Dus yu man probeer fu onderscheid yuseefi a ini den soort geval ya so. Dus laten we wel voorzichtig zijn daarop, daar tapu den sani de, meke u luku fu sete den pisi de zodanig taki wi á raak onnodig a ini opspraak. En dan meke, want esde a president taki tijdens a begrotingsbehandeling a ini a Nationale Assemblee. En natuurlijk wi e hoop taki bun fu sani di gi aan, dat inderdaad u si den terug a ini a uitvoering fu a beleid fu a regering. Den man kondig aan taki Saanan man nownow na ala banken a ini Saanan kondee den man kan go leni fu bow osu. Volgens mij tot een maximaal bedrag van 950.000 tegen 7% rente. En natuurlijk a wan bun sani. Mi denki taki normaal a ini a ten di un de ya 7% rente fu yu fende. Yu o fende. Dus mi denki nanga disi inderdaad a regering toon aan fu wani stimuleer sama di wani bow. Ya, yu no spaar genoeg of toch yu ben abi wan pikin sani nodig ete fu moksi fu rond af. Zie dan mi denki taki a 950.000, ya, natuurlijk max. Ya. Yu kan meki goed gebruik fu en. Dus dergelijke zaken, un denki taki na sani di inderdaad kan yepi binnen den verschillende sani di de fanowdu fu seti a libi fu den Srananman. Bika huizenbouwprobleem, of a woningnood beter gezegd, na wan nowtu di jarenlang un e lolo nanga en kaba. Èn mi denki taki disi na wan fu den onderdeel dati sama e abi, taa sama e abi dyali ya. Ma a man bow omdat a no abi a kapitaal fu bow. Maar als je zo'n lening kan krijgen, natuurlijk, taa voorwaarden sa de na en gekoppeld, ye. Dus het zal voor jou als individu het zijn om fu go luku efu yu e passen, zeg maar, of yu man voldoet, beter gezegd, naar de voorwaarden die u stelt verder. Maar dat in overeenstemming nanga centrale bank, nanga de banken, de banken di un abi ini a kondre. Dati yu kan go terecht fu zo'n lening, dan mi denki taki na wan stap dichterbij fu man bow yu eigi oso. Maar 7% lening na a ten di un de ya, nee, is heel goed meegenomen. Want bijna, no, mi denki taki yu ben o de beneden 17%. Zeker nanga de economische gevolgen fu verschillende sani di pasa wereldwijd, nationaal, nanga ala den sortu sani de. Dan kan je bijna niet verwachten taki yu e abi dergelijke percentages na hypotheekleningen. Normaal zitten ze veel hoger. Ja, veel hoger. Ja, taawan seefi, je kan aankijken tegen boven de 20% seefi. Yu sabi. Maar als je nu efu a regering kisi en voor elkaar fu go gi wan 7%, mi denki taki bun fu sama a kan yepi daarmee. Dus laten we hopen taki sama di man, sama di e vallen binnen a boto ya, dati den kan meki goed gebruik fu den mogelijkheden ya so. Maar ook tu a president gi aan taki den abi goede beleidsaandacht fu a financiering fu onderwijs. Dat is sowieso belangrijk. Luku nanga a hii nyun systeem san ook tu wi seefi pleite gi, a o taampu na en baka san minister Marie Levens, ja, tyari kon. Dati je veel meer geld nodig hebt. Yu abi bun furu moni nodig. Het zijn dan nieuwbouw school. Het zijn dan lokalen di bow bij. Het zijn dan meer leerkrachten. Want un taki abra ondersteunende leerkrachten di mu de. Ja, regulier onderwijs. Ja, dat de pikin di a man go mee, dat ook tu als reserveleerkracht yu mu abi. Het zijn dan naschoolse opvang, yu abi sama nodig fu wroko nanga den pikin. Het zijn dan summer school, yu abi sama nodig fu wroko nanga den pikin. Dat alles abi moni fanowdu. En dan pas zal je een beter onderwijssysteem hebben. Je begrijpt, die de goed uitgelijnd fu taki je werkt naar een toekomst, je werkt naar het upgraden fu a niveau fu a samenleving fu yu. Enke fa a minister gi aan taki bijna niet eens 50% fu a samenleving gemiddeld di behaal of pasa a basisonderwijs. En dat is veel te weinig. Yu si, maar je moet zoveel nodig programma's uitrollen, seti a onderwijs bun, dati zo lang als mogelijk, leki fa a minister taki, dati yu e holi den pikin na financiering voor onderwijs, volksgezondheid, veiligheid, en un taki kaba, a den mogelijkheden di mus creëer gi den sama fu man bouw. Omdat a woningnood bigi. Ya? Bereidsverklaring, dyali party, nanga ala den sani de. Un taki dat is goed, dat hebben we altijd hier gezegd. Ya? Maar ook tu a bouw rijp maken. Fu den sani mi, ya, a minister ben e taki binnen a di a go beantwoord ook tu fu luku fu verhoog den moni fu a bijdrage fu den sma di den e lever, zodat te inderdaad den man e gi yu a dyali. A dyali no e de a ini gaan busi anda, dan yuseefi no sabi pe a dyali de seefi. Yu no man doo na a dyali. Dus dat zijn zaken die we pleiten gi en inderdaad dat den man teki maatregel en dat den man go tot uitvoering fu den pisitoli de. Ya, laten we hopen taki ala den sani ya binnen a yali ya go miti 2024, dati wi o si den daadwerkelijk taki den e wooko. Want dat is wat wij nodig hebben als samenleving. A moi, a moi. Heel goed dat die heel veel bereidsverklaringen e go de deur uit. San minister Dinotha Vorswijk e wooko, mi e begrijp taki binnenkort den man e paati baka a Commewijne. Dat is heel goed, fantastisch. Maar laten we ook gaan kijken naar pe un mus fende wettelijke ondersteuning. Fu taki niet alleen a bereidsverklaring e gi, a gi, enke fa mi taki, de a ini gaan busi, wi á sabi pe a peesi de anga ala den sani de. Ma dati a minister meki en sterker voor, enke fa a gi aan, taki den o luku. Mi e taki kaba taki mi á denki dati yu enke samenleving sa abi problemen ermee. Taki efu yu mu poti wan bijdrage fu 2000 of 1000, ik weet niet, den sa go bereken den sani. San mu solugu ervoor taki onmiddellijk, om het zo te zeggen, dati den man e buku pasi, buku den dyali poti a kiin peesi, buku a busi opo, beter gezegd, dati yu sabi pe yu dyali de. Dati yu kan du a dyali, dati wi si a wan bigin baka panga, yu man bigin e naki. Yu si? Maar de afgelopen tijden dan wi si taki inderdaad, den dyali e paati, bereidsverklaring e gi, beschikking e gi, ma taa sama no man doo na en dyali, taa sama no man si pe en dyali de seefi, bika a ini gaan busi a go pasa, èn a ná abi a moni fu buku a busi gbululu fu go doo na a dyali fi en. Dus dan mi denki taki a bun dati minister Dinotha Vorswijk, omdat ala den sani di u ben taki ya so, dati a e denki inderdaad fu luku fa fu binnen a raad van minister nanga a parlement samen fu fende wan moi oplossing gi dati, en dati den e solugu taki wan systeem de goed uitgewerkt, pe a doti e paati, a doti e gi, ma ook tu den e seeka ala sani poti gi den sma dati yu kan meke gebruik fu a dyali fi yu, ma niet alleen dati yu de wai anga wan bereidsverklaring taki yu fende dyali, ma yu á man doo na a dyali fi yu. Dus dat zijn belangrijke dingen die a president tyai kon aan de orde esde, en dat un fende correct. En un denki taki inderdaad na sani di mu, hoe noem je dat? Mu solugu gi verlichting na bepaalde onderdelen di e holi a samenleving bezig. Ma un o si wel fa den sani ya so e manifesteer denseefi. Ook tu president taki over Sabaku Village. Yu sabi, a ben poti wan presidentiële commissie di ben mu luku san go fout, fa sani go, fa sani no go, efu wet overtreed anga ala den sortu sani de. Oké, a commissie no kaba helemaal, den aksi wan pikinso ten ete fu a president, a president gi aan taki den abi wan mun ten fu seeka ala sani. Maar natuurlijk heel veel kritiek over Sabaku Village. san komoto vanuit a CEVA-gemeenschap, a maatschappelijk middenveld, verschillende organisaties en zo. Maar hoe je het keert of draait, inderdaad, a regering ben de aan zet fu luku san a o du. Ma di a Sabaku Felix sani taki ya so, un taki ya so taki, un no si enke problem de anga Sabaku Felix, a paati fu den dyali. Bika efu na Saanan man kisi den dyali, dan a ná problem, na sama ben kisi den dyali. San ben de wi problem wel, èn dati un ben gi an ya, taki efu na tu of dii yu e fende, nee, dat is niet correct. Efu na gaan bigi peesi yu e fende, omeni hectare, dat is niet correct. Dat hebben we altijd hier gezegd. Dus dati a president kondig aan. Taki anga a vicepresident sidon taki anga a minister, en op aansturing fu vicepresident Ronnie Brunswijk, den o luku. En natuurlijk den o roep den sma op, zeker den sma di fende moo enke wan dyali, fu vrijwillig den lever den tweede anga kande derde dyali fu den in. En mi denki taki a o getuigi fu bun fatsoen fu den sma di fende meer dan wan dyali, fu stel a dyali fi yu ter beschikking baka. Bika inderdaad, omeni taa sma de di abi en taanga fanowdu di no fende ete. So yu o taki yeye, yu fende kaa, yu fende a tu. Ma efu a verzoek doo na den sma di fende moo enke wan, mi denki a e hori so, a e fiti a. Dati fa a verzoek doo a yu mofu doo, di na kande vrijwillig. Mi e begrijp, vrijwillig in die zin taki di na den man no ben doo na a punt ya, yu no ben teki a besluit fu taki, ei, yu e lever en in. Ma ya, kande den man o seti wan goede regeling daarvoor in die zin taki den solugu taki den juridische pisi fu a baa fu a perceel, bika uiteindelijk a perceel ben de toegekend kaba a wan sama, yu sabi, dan den pisi den handel goed af. Dus mi breiti dati den kon so fara fu solugu taki a pisi ya so, want na wan veel besproken onderdeel. Kita kan bagi, hallo. Ja, rustig. Welkom. Yu mofo ben kan de wan seigi nanga mi nanga ala tra sma, na wan lovende taal. Mi de benieuwd fu yu aksi den tu man dati ini wan gesprek. Meki heri grontapu yere fa den man e denki over a voorstel san yu du dape. Na wan gevaarlijk mooi voorstel, Bagli. Soort voorstel je bedoelt? Fu a sani san yu taki so net, over a item san yu taki so net, fu den presi fu Sabaku. Ja, maar dat a president taki esde, dus na san a president taki mi e behandel. Dus tenminste, zij zijn helemaal in charge daarvoor. Dus, maar natuurlijk, den sma mus wani ook tu, want den sma fende den presi kba tu. Ja, wi de fende den presi kba, maar het zou getuigen van goed medelevenschap. Begrip fu a uitspraak san a president du. Vrijwillig, zonder dwang. Ja, ja. Fu kon taki a besluit dati. Mi denki toch a o bigi den tu parlementariërs. Mi no wani taki tu, want moro de. Want den man e si du fu wan nomo, ma den man e si du den trawan. Want meneer Jogi ook tu abi dape. Yu sabi dati toch? Yu e taki, mi no sabi. Oké. Oké, yu no sabi, mi sabi. Oké. Tu den parlementariërs zijn groep van bepaalde groep, mi no kan nen. Of kan den kari nen, ma o de wan lovende daad, wan Bagri. Dus mi de benieuwd fu yu meki contact nanga wan fu den parlementariërs fu aksi fa den go over a voorstel dati, Bagri. A bun, dati de mi. Ala fasi, thank you. Yes. Ai, dus a no wan voorstel fu mi, na san president taki esde a ini parlement, dus mi e behandel even san taki a ini a parlement esde. Èn dus a president taki den e luku den sani fu Sabaku Village. Mi ben gi aan taki den man ben kisi 6 mun èn dan den ben abi meer tijd nodig. A president taki a sani langa tumsi, 1 mun namo a gi den man, ma na ini overleg nanga a vicepresident, den man taki moi, a minister de erbij. Den man taki taki san den man o bigin du na fu beweigi den sama di abi tu of meer percelen fu vrijwillig den bigin gi dati terug. Èn wi e gi ondersteuning na a denki de, want inderdaad, heel veel is gezegd. Mandi, mandi fu a sani fu Sabaku Village. Yu si, mi no de eens wel nanga den sma di efu den taki, ye, den no ben mu sani Sabaku Village, den no ben paati. Nee, nee, den paati na sani, ma den gi den. Tuurlijk san un no de eens, en dat hebben we altijd gezegd vanaf a bigin taki un no de eens nanga sama di kisi tu nanga dii. Fu yu fende wan. Enke fa a e kai parlementariërs ya, un sabi Obed nen ben kai fende ape, mi no sabi suma fende ape moo. Efu Obed na a dyali, wi sabi a parlementariër, san ede meke a wan no man fende wan dyali? A no man fende wan dyali. Waarom niet? Ya, yu kan moi vertellen taki den man e kisi somen moni nanga somen dati. Ma Obed ya, wan nanga Obed ben de ya, a e lontu na a man koloku, a go a politiek, a man go tapu wan lijst, èn tide dei a man de a ini assemblee. Ma a man wan sani, a man ook tu di e meke recht tapu wan pisi doti. Yu si, dus efu a man fende wan, ya o fende bagi di a e si taki, mi o kii a man taki fu di a man go a parlement 2020 ya, dan a man no mag fende wan pisi doti. Ma ya, efu na tu anga dii anga fo anga feifi, nee, dan dati a kan. Bika taa Saanan man de di mu fende tu. Yu si? Dus a e getuig fu goede daad ya, na den taa Saanan burgers tu, te a president anga a vicepresident den gi yesi na san a bevolking taki, yu sabi, dan den e aliki dati, den e aliki den kritiek, èn den teki a besluit fu inderdaad interesseer den sma di den si taki tu of dii perceel kai a yu nen tapu, yu kisi. Dan den sama de vrijwillig den gi den percelen terug. Dat zou getuigen van goede daad ya, na yu medeburgers tu di abi en taanga fanowdu, enke fa a president taki dan. Den sma di e kisi den dyali de. Ya, ya, un de eens anga dati, èn un e du wan beroep tapu den sma de. Yu sabi toch, un e du wan beroep taki inderdaad den werken mee. En dat a sani na fu go a juridische pisi fu go luku fa kande procureur-generaal ofu san go fout ofu rechtmatigheidsonderzoek anga omen lolo. A sani un taki kan, mi denki taki a leti enke fa un taki daarnet taki, un e libi enke Saanan man anga ini a kondee ya. En natuurlijk momenten e de enke den disi ya. Taki, hoe je het keert of draait, wani yu no wani, a wan sortu nationale issue, a hii Sabaku sani kon toon. En di a de so wan issue kaba, dan meke un lever un bijdrage. Ya, meke un lever un bijdrage. Dus dat we aksi den sama di mogelijk abi meerdere percelen fu taki, lever in. Den man taki a ná ala lasi di yu e lasi ya na lasi. So yu ini lasi fi yu wini. Yu si? Dus we hoop taki anga san a president anga a vicepresident gi aan ya, dat den medeburgers de di o gi gehoor en di o lever den bijdrage ook tu. En dat den man go luku fa juridisch den man e handel verder af fu overdracht anga ala den sani de ofu a e kon terug a ini a boezem van staat eerst, daarna staat e gi verder uit baka kande a wan taa sama. Maar dat alles moet wel goed geregeld worden. A ná te a sama kon fende en dyali, yu e moo later a sma e kon in de problemen. Maar meke dati handel goed af. En dan mi denki taki bunbun oplossing o de a ini dati. En dan un mag breiti taki den Saanan man gi den mening over fa wan pisi tori handel af. En dat a president anga vicepresident één gi gehoor daaraan, maar ook tu den medeburgers werken mee ook tu. Omdat a kondee ya, leti enke fa mi taki tu, taki dan Un o kon wooko makandii nanga useefi. Abi begrip gi useefi. A ini bun fu un situatie, a ini bun fu un sani fu un solugu taki a kondee de bun gi wi. Fu un solugu taki un e libi a ini a kondee anga piisii. Bika efu yu abi tu of dii, ne yu man lever in fu wan taa man fende, dan mi denki taki a wan goede daad yu du. Yu beteken wan sani gi yu kondee. Dus wij sporen die mensen aan om gehoor te geven na a oproep fu a president anga a vicepresident. Un de 10 minuten na 2 uur, un e go safsafi na einde. Ja? Oké. Oké, den man e write mi a taki mi mu. Oké, kon. Den units na Hermitage Mall, den seefi ben tapu den afgelopen dagen, maar den e opo safsafi, naarmate, zeg maar, a veiligheidssituatie stabilisering. Want zelf DSB, wan belangrijk unit de ape, vooral den sma di e go gi pinpas, san na ape den e go. Dus den man e meke bekend taki eigenlijk den ben taki den ben o soto tot nader order, maar toch den man o opo gi a publiek. Ya, baka di den plunderingen vinden plaats so, wantu sama ben lon gwe na a se fu a mall anda, niet somen schade di un yee vanuit Hermitage Mall als zodanig. Maar toch den man ben tref voorzorgmaatregel. Ya, waardoor den man ben taki taki toch den e tapu. Maar DSB gi aan taki den pasi a besluit fu den aan, dus vanaf tide dan a kantoo na Hermitage Mall de opo opo gewoon. En natuurlijk den taa DSB kantoren. Ya, dus ape mi denki taki den sama di e tan a ini foto en omstreken, den e go gi den pinpas toli ape. Dus dan weet je dat, want dan dati ben de even wan probleem, taa sama di ben abi en pinpas fu go haal af of fu du melding of fu meke wan nyun wan, dan bijna je was een beetje radeloos, alhoewel mi denki den man betreft bepaalde maatregelen dati kande yu ben kan gwe a wan fu den taa filialen. Maar dan kan je gewoon terecht, yu kan gwe na a DSB, a Hermitage Mall gewoon, efu yu abi yu pinpas toli fu seeka wan, dan den opo gewoon baka. Maar langzamerhand dan a veiligheidssituatie e stabiliseren a ini a kondee natuurlijk, altijd. Sorry, enke fa un seefi e gi aan ya, efu yu si wan sani, is het altijd goed om melding daarvan te maken naar de autoriteiten. 1151 na a moo makkelijk nummer fu yu drop yu melding efu yu si wan verdachte situatie. Maar yu sabi dati, en mi denki taki wan aantal units ook tu na a Hermitage Mall, den man e opo den doo. Kande a ná ala ete, maar safsafi den man e opo baka. Ik moet hier afronden, omdat ik een melding hier krijg van de technische kamer. Zo. Un kisi ook tu wan dingen fu Amaron Kompas. Wan, hoe heet dat? Een verklaring. En dat, ja, een verklaring over san pasa afgelopen vrijdag. Ja, en zo heb je ook andere organisaties die kon uit aan een verklaring. En natuurlijk Amaron Kompas richting in het bijzonder naar de Maron jongeren. En den man e taki duidelijk taki meke den fika den sowtu gedrag ya baka, efu yu enke Maron jongeren ben de onderdeel fu den sani ya so. En mi denki taki dati a wan goede oproep fu Amaron Kompas, dati den man e gi aan taki den sowtu handelingen ya so no de bevorderlijk en Natuurlijk den e gi un kondee syen. A leti enke te yu luku, mi ben gi wan pisi tori de esde ook tu. Dan onder andere bijvoorbeeld Nederland past een reisadvies aan. Dati wani taki toeristen di ben kon, fu den boi fu di e rei muntolu na boven Suriname, fende toeristen tyai go na tapusei. Fu toeristen na e kon, den man de no man de. Yu si, dus so fara yu mu e luku sani te bepaalde sani di wi e du. Dus ik ben blij nanga a verklaring di a Marron Kompas gi. Fu in het bijzonder, ya, natuurlijk kan a Marron wan ben de onderdeel fu san pasa fu en, dat was verschillende mensen. Maar als organisatie die vertegenwoordigt een bepaalde groep is het altijd goed om roep je doelgroep op fu, a ini den so sani ya, dat de criminele daden die vinden plaats, dat die jongeren, die mensen dan den teki afstand fu den sani ya so. Ya. En natuurlijk wi e hoop enke fa den e hoop ook tu taki a veiligheid de gegarandeerd en dat den holi dati op peil. We rond af een aantal minuten eerder. Want den man e gi mi wan technische wenk ya so fu sluit af. Wiens brood men eet, diens taal men spreekt. Na mi wi e koti odogi. Ei, mi a mi eigi brood mi e nyan, yere. Ai. Dus maak je geen zorgen daarover. Agri, yu abi vertrouwen ete na den sortu man dya? Ja, ik heb wel vertrouwen in de regering, hoor. Daarvan niet. Ik heb mijn kritische kanttekeningen die altijd mi e poti. Maar mi abi vertrouwen a ini a regering, a ini president, a vicepresident, a kabinet di zit. Omdat mi e proberi zoveel als mogelijk den informatie di e kon beschikbaar na wi, fu e analyseri den dati, fu e luku den dati, a leti enke fa den e kari en. Den man lobi daai wan moi kino na tv, pe fa den e kari a kino baka, yon. Tyler, fa den e kari a man? Tyler Perry skifi a film, a verhaal over a film. Mi lasi a wan populaire film di ala Sranan man. Den boi ben vertaal en ook tu so, volgens mi, hoor. Om het ten goede, kan taki den man no vertaal en. Maar belangrijk, a film fu Tyler Perry, a uman anga a man libi, a uman, a man, den go kon samen, yongu yongu den de, a man ben abi wan pakisei fi en fu ontwerp wan sani, en a sani di den ben mu solugu taki den kon fende moni, den libi great, den libi di. Ma bijna a sani de ben e tyai soso probleem gi a uman. Te doo a osu fu a mma seefi, a uman ben seli. Yu si, na vertrouwen a ben abi. Ma na a moment di a lasi vertrouwen enke uman, a ini a denki, a visie fu a man san a man ben abi, na juist a moment di a luku a man. En dan yu e si taki a uman de ben kon bow wan bepaalde haat a ini en. Omdat bijna na a toli di den uman lobi gi, yu e nyan a pina anga a man te, dan a gei enke a man di a switi pisi doo a go anga taa uman. Ma a kan taki a yu toon a man fosi a switi pisi doo tu. Ma dan a e hati yu, mi e begrijp, bika te yu si a man e pasa anga en gaan deki wagi, dan yu e fii taki a yu ben sidon na a fesi wagi poti futu a dashboard. Ma yu no de ape moo, na a taa uman de ape. Ma a dati na a fitoow di yu mu abi. Dus yu begrijp a visie. Dus vandaar dati mi e taki taki mi abi vertrouwen inderdaad a ini a regering, dati den man tyai go doo a pe den mus doo. En tuurlijk, wi enke samenleving abi a okasi baka fu toch te na a einde fu a regeerperiode, te wi o meki a balans op, ne yu meki yu balans op, na yu bevinding, yu wani tyari yu stem uit, dan yu e du dati. Maar fu a moment, ik heb alle vertrouwen a ini president Santokhi, anga vicepresident Ronnie Brunswijk. Dus dat is antwoord op san e aksi mi ya so. En dati mi e gi aan, mi probeer fu staaf en anga voorbeeld fu a film, mi no man kai tapu a nen fu a film. Ma na wan film di a man ben abi wan bepaalde visie, a uman ben ondersteun en, a uman ondersteun en, daarvan niet, a uman ondersteun en heel diep, heel ver a uman go. Yu si, ma na a lasti boo di a uman ben mus holi ete, ne a na oli. A so a kon lasi a switi pisi fu a libi anga a man. En dati ati en, dati ati en, dati ati en behoorlijk. Ik kan me voorstellen. En vaak genoeg den uman e taki a sani de. Fa te a bun pisi kai, den man e go libi anga taa uman. Ma luku, fa man du dati anga yu tu, dati no bun, dati no bun. Srefsrefi a no bun. Fa uman nyan pina anga yu, dan yu mu nyan a switi pisi anga a uman tu. Ya, ma so yu na den uman e towe den man net fosi a switi pisi fu a libi doo. Nee, nee, efu sma e pina, yu no mus luku neks moro. A mus feti gi yu leti. Ya, yu leti, yu mag feti gi, dat mag altijd. Alleen yu du en binnen de perken fu a wet, binnen a democratie. Of den dei mi wani taki anga yu, mi brada. Hey, dat kan altijd. We kunnen niets meer kopen. Ja, den sani di, dat begrijp ik best. En daarom, regering moet rol zo snel als mogelijk a sociaal beleid uit. En den sma di abi ondersteuning fanowdu, den mu gi den sma de a ondersteuning. Dati na san wi e pleiten altijd gi. Oh, yu wani taki a ini wan live anga mi? No, dat kan en mag altijd, hoor. Dat is geen probleem. Jij bent te blij met een 100 dollar. Oké, goed. Maar we sluiten af, want de man, ik heb een technische wenk, ja, zo fu sluit af. Dus, dames en heren, we zijn er morgen terug. A ini wan nyun aflevering fu Kiin Taki anga Bagi. A lobi di mi abi gi unu na agape lobi. Ya. En meke un paati a lobi de go doo. Meke un ondersteun unsrefi, meke un taki anga unsrefi, meke un holi unsrefi na a rechte pad. En vooral san mi behandel tide, den buya boskopu, den boskopu fu verdeeldheid, den boskopu fu haat. Wi á panya den go doo. Meke un panya a boskopu fu lobi. En meke un panya a boskopu fu eenheid. Na dati na a wan kodo basis di un kan vorm tegen ibi probleem a ini a kondee ya. Un sa kengi fu politieke partij, den sani dya na fu span. Ma eenheid, lobi unsrefi, verdraag unsrefi. Ya? Dati no mu de a pasi pe wi e paati. Ma dati mu de altijd a pasi pe wi e fende unsrefi. Daarom meke mi o daai a poku ya. Meke mi daai a poku ya. En disi mu illustreer wi. Sabi, na a sani ya mi wani. Yu e fanya. Tyai yu fanya kon a mi. Mi e fanya. Mi de tapu a rechte pad. Eye. Dus dati mu solugu taki un holi doo, un holi taanga a ini san un de. En meke wi á bonk no wan haat gi unsrefi. Ma meke un libi a ini a lobi. En solugu taki a lobi de, de altijd. En wi e paati en. Tide neti wi e herhaal 11 uur tapu a 99.7 a radio ya, tamama mamanten un de tapu a tv. 11 uur. Tot morgen anga wan nyun aflevering fu Kiin Taki anga Bagili. Live tapu radio. Teki en rustig ye, lobi. Yes. Ya sabi pe den lutu de, ya sabi pe den baka de. Kiin Taki anga Bagili. No, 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 no. Pe den lutu de, pe den baka de. A Kiin Taki de, yu kan taki direct yere. Pe den lutu de, pe den baka de. Dat water is toch essentieel. Bagri de ya so baka anga a pikin taki. A kondee mu booko. Is nonsens. Ya sabi pe den lutu de, ya sabi pe den baka de. King Taki anga Bagri. No, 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 no. A King Taki de, yu kan taki direct yere. Dat water is toch essentieel? Bagri de ya so baka anga a pikin taki. A kondee mu booko.